Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme taas vahekokkuvõtte sündmustest Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse Riigikogu liige ja Riigikaitsekomisjoni aseesimees Leo Kunnas. Tere! Kohtusime nädal aega tagasi. Täna, kui me vestleme, on 8. aprill ja käimas sõja 44. päev. Millised on viimased teated Ukraina rinnetelt? Jaa, et viimati käisin siis 36. sõjapäeval ja vahepeal on toimunud väga olulisi muutusi, mida me kohe siit kaardist ka vaatame, et nagu ikka kasutame siis Soome reservohutseride poolt ülalpeetavat kaarti. Ja nagu näete, lähme siia Põhja-Ukrainasse, kus on toimunud siis kõige olulisemad sündmuste arengud. Kui 8 päeva tagasi nägime siit mõnda üksikut sinist noolt liikumas siia Sumõ suunas, siis nüüdseks nädala aja jooksul on Vene väed siis täielikult lahkunud neljast oblastist. Siin on Žitomiri oblast, Kiievi oblast, Černiigovi oblast ja Sumõ oblast. Et siit te näete neid siniseid nooli, et need arengud on tegelikult juba toimunud siin mõne päeva eest. Et siin näiteks see 5. kuupäeval, et Venemaa on lahkunud Põhja-Ukrainast. Siit näeme, võime siit lugeda soome ja inglise keeles. Nüüd, kui enne rindejoone pikkus oli umbes 1200-1300 kilometrit ja see hõlmas tervelt 10 Ukraina oblastit, siis nüüd on siis jäänud 6 oblastit, kus sõda edasi käib. Ja praegu on selgelt sõjategevuse raskus kese siin kirdesuunal ja idasuunal. Ja idasuunal me näeme, et see nii-öelda vastupidise suunaga Kurski kaar, mida siis ukrainlased peavad üleval siin Luganski ja Donetski oblasti territooriumil, et see püsib. Et jah, Vene pool on saavutanud siin taktikalise läbimurde siin Izjumi piirkonnas, ehk 8 päeva tagasi Izjumi pärast käisid lahingud ja Izjumi lõunaosa oli veel Ukraina vägede käes, siis nüüd on Vene väed suutnud Izjumi hõivata ja tunginud siin edasi Barvinkove suunas, mis on siin siis rajooni keskus, selline natuke suurem asustatud punkt. Ja muidugi siin on mitmeid üsna ägeda lahingutegevuse piirkondi, näiteks siin Rubizne suunas on Vene väed rünnanud ja samamoodi siin Popasna suunas näete neid nooli siin lähemalt, aga mingeid olulisemaid läbimurdeid ei ole Vene poolel õnnestunud siin saavutada ja nende eesmärgid ma arvan jäävad samaks nagu nädal tagasi, et tungida siis peale siit Slovjanski suunas ja lõigata ära kõigepealt need üksused, mis on siin Luganski oblastis veel ukrainlastel, et siin on umbes 10 Luganski oblastist on Ukraina vägede käes ja umbes 40% Donetski oblastist ja Donetski linna all praktiselt on see rindejoon endiselt paigal, et siin see on seisnud siis jaanuarist veebruarist 2015, et siin on oodata lahingutegevuse ägenemist järgmise nädala jooksul, et Vene pool on siis toonud vägesid ära nii Põhja-Ukrainast kui ka uusi siis pataljoni taktikalisi gruppe reservist ja selleks, et Venemaa, nagu me eelmine kord rääkisime, saaksime võitu kuulutada, ta peab siis vähemalt suutma selle ülejäänud osa Luganski oblastist ja siis Donetski oblasti järele jäänud Ukraina käes olevad osad veel vallutada. Aga selles suunas mingit väga olulist edenemist nädala jooksul toimunud ei ole. Ja Mariupol siin peab ka vastu. Siin te näete linna, et siin linna kaitse on tegelikult osalt lagunenud osadeks, aga peab siiski vastu. Ja nüüd on ka tulnud välja, et Ukraina pool on tegelikult suutnud ka siis helikopterite abil, transportikopterite abil madalal merekohal lennates siis Mariupolit toetada, ehk viia sinna siis laskemoona ja toiduvarusid ja tuua ära haavatuid. Ja nüüd
viimase nädala jooksul on siis Vene pool selle kanali avastanud ja mõne Ukraina transpordikopteriga alla tulistanud. Aga Mariupol peab samamoodi vastu ja ka siin ei ole näha, et kõik need ennustused, millal siis Mariupol langeb, mida siis lääne luureteenistused on järjestikuselt teinud, ei ole osutunud tõeks ja nüüd neid ennustusi ka enam keegi ei tee. Aga kui lähme siin edasi, siin Zaporizhia oblastis ka mingeid olulisi muudatusi rindejoonel pole toimunud, et Zaporizhia linn ise ja oblasti põhjaosa on siis Ukraina vägede käes ja lõunaosa, kus on siis Melitopoli ja Berdjanski linnad, need on siis Vene vägede käes praegu. Ja Hersoni oblastist rääkides, siin rinne on jäänud pidama siin Mykolaevi ja Hersoni oblasti piirimail ja Ukraina pool on teinud siin vastupealetunge või vasturünnakuid täpsemalt, aga need ei ole ka suuremat edu toonud ja võib-olla kõige märkimisväärsemad vasturünnakud, mida Ukraina pool viimasel ajal on teinud, on siis siin Krivoi Rihi suunast lõunasse. Et need olid siis 6. aprillil leidsid aset, et loogiliselt võiks oletada, et Ukraina poole eesmärk võiks olla välja jõuda siis Dnepri jõeni ja saada siis enda kätte nii Hersoni linn kui kõik siis Dnepri läänekaldal olevad alad, mis siis muudaks selle kaitsejoone hoidmise lihtsamaks, sest me näeme siin, et siin on suured tammid ja veehoidlad. Et Dnepri jõgi on siin ka kaardilt näha üpris lai. Et Herson on siis ainukene oblastikeskus, mis on siis Vene poole käes ja siin Vene poolel on siis idee siin veel üks rahvavabariik välja kuulutada. Ehk siis HNR, meil on siin DNR ja LNR, nagu nüüd ma tavaliselt nalja ei viska, aga Hiina rahvavabariigi kääbuslikud vennad, et siia veel üks selline moodustis tekitada jutumärkides, aga õnneks neid kollaborante pole olnud kuigi palju ja edu need kavatsused pole saatnud. Et see oleks siis ülevaade seisust rindel. Ehk siis 10 oblastist 4 nüüd 4 sõjategevus seal on vaibunud ja 6 oblastis käib siis lahingutegevus edasi ja tegelikult Mykolaevi oblastist on siis Vene poole käes ainult väga väike osa. Et sisusest me võime ka rääkida tinglikult, et lahingutegevus käib 5 oblasti territooriumil. Algselt venelaste esimene eesmärk oli vallutada Kiiev, teha seda väga kiiresti. Tänaseks on nad Kiievi alt täielikult taandunud. Mis selle mõte on? No Vene poole ilmselt pidi tunnistama Vene kindralstaap, et eesmärgid ei ole saavutatavad ja kaotused on liiga suured. Ehk siis see rindejoon oli liiga pikk. Ukraina pool oli üsna edukas partisani võitluses, ehk meie terminites sissitegevuses. Siin oli suurlinnad Sumõ ja Tšernigov jäid vallutamata. samamoodi ka mitu väiksemat rajoonikeskust. Nii et ja Kiiev ise suur 3 miljoni elanikuga linn, noh muidugi nüüd on osa elanike lahkunud, et see lihtsalt selle vägede hulgaga, mis Vene poolel oli, ei olnud lihtsalt realistlikult vallutatav. Milline on täna olukord Harkovis või Harkivis, ka see linn oli ja on jätkuvalt Vene suurtükki tule all ja on sealsed inimesed ning samamoodi taristu kannatanud väga tõsiseid kaotusi? Siin on olukord ilma suuremate muutusteta, ehk siis me võime öelda, et kõik need linnad, mis on siit 90 kilometri ulatuses rindejoonest ja eriti need, mis on 30-40 kilometri ulatuses rindejoonest, saavad pidevalt siis Vene poole suurtükiväe ja reaktiivsuurtükiväe tuld kaela. Ja no Harkov siin ei ole loomulikult erand, et Harkov on palju saanud pihta, et võib-olla Mariupoli järel nüüd teiseks enam pihta saanud suurlinn ja see olukord jätkub.
See nädal on toonud kohutavaid teateid sõjakuritegudest inimeste vastu, kohalike elanike vastu, eelkõige Butša linnas. Mida täpselt on teada ja... Lähen kohe kaardi peal ka natuke lähemale siin. Siin vaatame, kus need linnad on. Siin on Kiievi kesklinn, Irpin, Kostomel, Butša. Butša on siin selline väiksem Kiievi eeslinn. Ja siin on Borodjanka, ka väiksem asula. Siin tead, sõjakuritegusid on tulnud ilmsiks massiliselt. Ja no Butša on tegelikult, no, ta on lihtsalt kujunenud üheks nagu selliseks sümbol nimeks, aga ka teistes asulates, kus Vene pool on nüüd sees olnud, on tuleb neid sõjakuritegude jälgi siit järjest välja. Ja ka näiteks Saksa luureteenistus on suutnud, kui Vene poolel ei ole korralikku sidedistsipliini, siis nagu lahtised tekstiga raadiosidet üles võtta, kus siis need toimepanijad ka räägivad sellest, mis nad tegid, ja satelliitpilti on suudetud restaureerida ajaliselt tagasi, et need Vene poole väited, et nagu oleks Ukraina pool midagi lavastanud, et need kindlasti ei pea paika, aga võib-olla võiski kogu sellest Vene sõjakuritegude fenomenist natukese rääkida ja laiemalt. Muidugi. Et see läheb ju tegelikult tagasi punase režiimi algaegadesse. Et Putin on tšekist. Ja mida tšekistid tegid? Nad kuulutasid siis teatud terved inimgruppid rahva vaenlasteks. Kohe pärast seda, kui punane riigipööre siis toimus, et seal oli rahva vaenlased olid, kes olid töösturid, kapitalistid, tsaari ohvitserid, vaimulikud. Ja siis neid hakatigi tapma lihtsalt mingi konkreetse tunnuse järgi, et küsimata, et kas see inimene oli midagi teinud või mitte. Ja seda hakati tegema esimestest päevadest peale, et näiteks 1918. aastal punased tapsid keskmiselt 1000 inimest päevas. Ma ei räägi siin kodumaa, kui tähendab, ma ei räägi siin koduse rinnetest. Nad lihtsalt, puhtalt tapmistest. Et see režiim, mis oli pretsedenditult jõhker algusest peale, et natsidel kulus 10 aastat võimul. Nad nimad jõudsid sellele tasemele kuskil alles 41. 42. aastal. Et ja see on läinud edasi. See on läinud selles mõttes edasi, et kui toimus teine Tšetšeenia sõda, mille Venemaa ju väitis, nagu oleks Tšetšeenid seda alustanud, ehk siis lasknud õhku, teinud terroriakte mitmes Vene linnas, lasknud seal õhku elumaju, aga seal oli väga lihtne küsimus, et miks Tšetšeenid peaksid seda tegema? Mis motiiv või mis huvi oleks neil seda teha? Ja Tšetšeeni võitlejad tungisid küll Dagestani territooriumile, see oli tõsi, aga praegu on üsna kindlalt tõendid selle kohta, et Vene pool ise lavastas. Viiski läbi ise oma tsiviilelanike nii-öelda tapmise. Ja mida Putin tegi? Ta kuulutas Tšetšeenid terroristiteks, islamiäärmuslasteks. Ja tema väljend oli see, et neid tuleb Machit Sartiri, et ei hakka seda tõlkima. Mida see tähendas tegelikult? See tähendas sisuliselt, kui ka Putin ei annud otsest korraldust, et tapke, siis sellega ta ju, nii nagu tšekistidki, kõigepealt nad demoniseerisid ja dehumaniseerisid teatud inimgruppi, mis andis siis Vene relvajõududele vabad käed, et nemad ei ole inimesed, nemad on alanud inimesed, te võite neid tappa. Ja see kõik leidis aset 99-2001 Tšetšeenias, millal Groosne linn purustati täielikult. Mariupol ei ole esimene linn, mis õhurünnakute ja suurtüki tulega purustatakse täielikult. Siis tehti seda, aga mis juhtus? No, maailm
ja ka lääs vaatas sellele lihtsalt läbi sõrmade. See oli Vene siseasi. Ja siis toimus ka läänes terrorismi vastane sõda, kui mindi Afganistani ja Iraaki. Ja seda pole nähti ka osana sellest. Ja kogu sellele brutaalsusele vaadati läbi sõrmede. Ja nüüd on, mis on nüüd? Täpselt sama. Tegelikult 2014-15, kui sõda, Ukraina sõda juba hakkas, siis tegelikult algusest peale on püüdnud Vene propaganda kujutada Ukrainat kui mitte riiki või olematut riiki. Ja ukrainlasi kui fasiste, bandeeralasi. Muide, Bandeera oli mees, kelle sakslased panid vangi ja kes võitles ka sakslaste vastu. Istus Saksa koonduslaagris, aga selle loomulikult Vene pool on jätnud kahe silma vahele. Ja Stepan Bandera ka ju Vene KGB pärast tappis, kui ma eksi oli see 59. aastal. Aga mida siis tehti? Kuulutati ukrainlased fasistideks. Ja kes on fasist? Fasist, ta ei ole päris inimene. Ta on kas alam inimene või üldse mitte inimene. Ja see on sisuliselt, see ei ole käsk, aga see on luba tappa kõigile tasanditele. Alates Vene armee juhtkonnast kuni sõduriteni. Nemad ei ole ju inimesed. Te võite nendega teha, mida tahate. Et selle võib sellisena juba tulenevalt sellest määratlusest iseenesest Putini tegevuse määratleda sõjakuriteona, kuna mingit käsku ei olegi vaja otsest, sest selle määratluse kaudu on ta selle heaks kiitnud, kõik tapmised juba ette, annud kõigile indulgentsi, teid ei karistata ja te teete ja talitate õieti, kui te neid fasiste, ehk siis alaminimisi või mitte inimesi tapate. Et see ei ole probleem Putini jaoks. Aga kes vastutab kuritegeliku käsu elluviimise puhul, isegi kaitseväe määrust, kus on teada, et sõdur ei tohi mitte kunagi ellu viia käsku, mis ei ole seaduslik, mis on vastuolus põhiseaduse ja inimliku eetikaga ja kui sõdur seda teeb, kui ta tõstab oma käe või relva tsiviilisikute vastu, siis ta on kaas vastutaja samamoodi. No siin on ka pärast teist maailmasõda toimunud kohtuprotsessidele olnud ju sama küsimus, et kes siis vastutab, et paljud teid vabanduseks, et aga ma täitsin käsku. Aga siin vastutus tegelikult lähebki alates Putinist kuni viimase sõdurini, et sellest ei saa vabaneda. Seda ei saa lükata teiste kaela, et ma täitsin lihtsalt käsku. Et see lähebki läbi kogu käsu ahela. Ja loomulikult neid sõjakuritegusid hakatakse ka uurima. Ja nüüd seal et kedagi süüdi mõista selleks peavad olema kindlalt tõendid, et seda ei saa nii teha, et me oletame, et keegi pani mingi kuriteo toime, vaid see peab olema ka kindlalt tõendatud. Ehk siis need tõendusprotsessid hakkavad siin ka toimuma. Et ma olen ka parem öelnud, et maailmas ei ole armeed, kus ei esineks sõjakuritegusid. Inimesed ei ole ideaalsed, aga küsimus ongi selles, et siin on tegu relvajõududega, kes teeb seda süsteemselt, kelle jaoks on doktriin ja see doktriin on määratud kõige kõrgemalt poolt. Need on erinevused. Kas sõjakuritegude läbiviimine Ukraina sõjas on ka käsitletav relvana, millega üritatakse ukrainlaste üldist moraali ja vastupanu õõnestada? No kindlasti võib seda niiviisi võtta, aga Vene pool võib olla tõsiselt üllatanud. Ilmselt oletati, et neid fasiste ei ole kuigi palju, aga nüüd tulebki välja, et neid on nii palju, et ei ole võimalik mitte kuidagi neist jagu saada. Et siin me jõuame ikka jälle tagasi selle nii-öelda Ukraina rahva kaitsetahte alahindamisega.
No loomulikult ukrainlaste seas on ka kollaboraatoreid, reetureid, marodööre. Aga neid on õnneks olnud piisavalt vähe. Nii et valdav nagu Ukraina rahvapositsioon ikkagi on olnud ustavus oma riigile, ehk siis Ukrainale oma kohuse täitmine ja tahe võidelda. Ja kõik need sõjakuriteod, ka linnade pommitamised, tsiviilanikuna tapmised, ei ole Ukraina rahva tahet tervikuna vähendanud. Pigem vastupidi, et see on ukrainlased, ma kardan, lõplikult välja vihastanud. Ja seda nagu lõhet, mis siin on kahe vennasrahva vahel tinglikult öeldes tekkinud, selle lappimiseks läheb aastakümneid, võib-olla sajand või rohkem. Et see, mida tegelikult nüüd Vene pool korda saatis, selle tajumiseks sellel ühiskonnal, see ühiskond ei taju seda veel suures plaanis. Selleks läheb aega, aga kunagi see jõuab kohale. Ja ka meie oleme siin selle küsimuse ees, et kuidas siis Venemaasse suhtuda ja mida siis nagu Venemaga ette võtta. Ja juba enne sõda tegelikult ma olen mõned korral öelnud seda, et Venemaaga me saavutame hea naaberlikud suhted pärast seda, kui Venema on kogu punase režiimi, kõik selle kuriteod üheselt ja selgelt hukka mõistnud ja sellest eemaldunud. Mis on nüüd toimunud? Venema ongi läinud selle punase tee jätkamise teed ja teinud olukorra palju hullemaks, et nüüd Venem pool peaks ka ju kõike seda nagu tunnustama, sellest lahti ütlema. Ja see võib olla väga raske ja väga pikk protsess ja seepärast me olemegi selles seisus, kus me oleme Venemaaga, et meil ei ole raudne eesriie langeb ja tiheneb ja sellest võib tulla veelgi tihedam raudne eesriie, kui oli Nõukogude Liidu ajal. Kas teated arvukatest ohvritest siviilisikute hulgas võivad viia NATO olukorda, kus nad lihtsalt peavad sõjaliselt sekkuma, et lõpeks inimeste tapmine? No need otsused sõltuvad NATO suurriikide juhtidest. Kõigepealt loomulikult Ameerika Ühendriikide presidentist Joe Bidenist, aga ka Briti peaministrist, Saksa kantslerist, Prantsuse presidentist. Nemad on võib-olla need võtmiisikud, kes selle otsuse peaksid tegema. Ma ise ei pea säärast otsust kuigi tõenäoliseks. Vaatame veel ühte piirkonda, Valgevene. Kas on põhjust arvata, eeldada, oletada, et Valgevene siiski sõtta ei lülitu, vähemalt otseselt lahingutegevusse mitte? No praegu võib tõesti öelda, et Valgevene ei sekku sõtta, et selle tõenäosus nüüd on kadu väike juba. Pärast seda, kui siis Vene pool on oma väed neist neljast Ukraina oblastist välja viinud ja Ukraina väed on siis jõudnud Ukraina Valgevene ja Ukraina Venema piirini siin nendes oblastistes. Et see tõenäosus on kadu väike, praktiliselt olematu. Muidugi me ei oska öelda, kuidas see sõda edasi läheb, kas Venema mingil hetkel püüab uuesti siin pealetungi alustada. Aga praegu kindlasti on Ukraina jaoks see oht, et Valgevene poolelt võiks nüüd mingi uus rünnakusuund avaneda, et see oht on kadunud tänu siis selle Vene poole põhja ja osalt kirdesuuna siis nagu lakkamisele. Aga Valgevenest veel, et mis siis hoidis Valgevene sõtta astumise ära, me ju tajume seda, et juhul kui Valgevene nüüd oleks viinud oma maaväed Lääne-Ukrainasse või püüdnud siin peale tungida, oleks see võinud ju
seda tervikolukorda muuta. Aga noh, siin oli ka näha, et Vene poolel oli ka endi liiga vähe vägesid, et oleks olnud vaja veel 10-15 pataljoni taktikalist gruppi. Paari uue suuna jaoks siin Lääne-Valgevenel, või tähendab paranda Lääne-Ukrainas, aga neid vägesid Vene poolel ei olnud. Et me analüüsisime siin kahel eelmisel korral, et miks Valgevene ei astu või ei astunud sõtta ja keskendusime peamiselt moraalsetele faktoritele, et tõenäoliselt piisavalt palju Valgevene sõdureid ja ohvitsere lihtsalt ei soovinud seda teha ja seepärast diktaator Lukashenka ei söandanud seda käsku kanda. Aga noh, meil on vähe andmeid Valgevene poole siis tehnilisest valmisolekust, et kas Valgevene väed, ehk siis neil on 6 brigaadi, et kas need oleksid olnud võimelised selle operatsiooni üldse sooritama. Ja no, ma olen alati püüdnud Vene poolt vaadelda sellisena ja ka Valgevene poolt, et hinnata nende nii-öelda sellist tugevust, mitte maksimaalses mõtmes, aga mitte alahinnata neid ja mitte tuua võib-olla mängu subjektiivseid tegureid, et mis nüüd tuleb välja on väga olulised subjektiivsed tegurid, millega noh, nagu sead tegevuse puhul, millega ei oska täpselt arvestada. Vene poolelt on ju näha, et ma olen päris tähelepanelikult jälginud moderniseerimisprogramme, et mida nad kõike pidid tegema. Ja noh, näiteks praeguseks ajaks Vene poolel oleks pidanud olema relvastuses ja varustuses üle 2000 tanki T-14, aga kus me neid näeme? Me ei ole näinud ühtegi tanki. Seal olid tankid ja soomukid, ehk siis see armaata perekond T-14, 15 ja 16. Me ei ole kohanud neid lahingutes. Vastus ongi küsimusele, et mis siis on toimunud, et kas kõik see rahastus, mis Vene pool on nüüd oma relvajõude jaoks välja pannud, kas see ka tegelikult nendeni on jõudnud. Ehk siis, mis selle nagu rahastusega on toimunud. Ja kui alla poole minnes, et mis siis on toimunud selle tehnikaga, et kas see on olnud piisavalt töökorras, et kas kõik need plaanilised remondi ja hooldustööd on tehtud, kas varuosad on olemas olnud ja me Vene poolelt selgelt näeme, et seda ei ole olnud, et lihtsalt logistika ei tööta, et masinad ütlevad üles, remont ja hooldus ei tööta ja kütuse järelvedu ei tööta. No võib-olla me võime kolletada, et Valgevenes näiteks sõjaks mõeldud tehnikast võib-olla hästi lihtsalt, mõned jupid on ära varastatud ja kui hakati vaatama, et peaks nüüd sõtta minema, et kuidas me valmis olema ja võib-olla leiti, et jah, et aga meie soomukid ja tankid väga ei sõidagi. Et siin võivad ka olla, me ei tea seda, ma ütlesin, et see on puhas oletus, mille ma praegu teen, et võisid olla ka Valgevene poole sõttaastumise takistuseks lihtsalt ka puht materiaalsed probleemid. Ehk siis maakeeles võib-olla üht-teist oli lihtsalt ära varastatud, et ma ise ei ole kunagi oma arvestustes nagu või oma hinnangutes arvestanud sellega, aga ma ka tegelikult ikkagi vaikselt loodan, et nii Valgevene kui Vene armee, mis on nagu kunagi see Nõukogude Liidu nagu armee siis või relvajõudude nagu järglased, et seal see vana kultuur, mis seal kunagi oli, et see on ka sinna jäänud, sest see ju töötab meie kasuks, ütleks siis niiviisi, et nad sellest lahti ei saakski, et varastamine ja valetamine igal tasandil, ehk siis suured pealikud panevad võib-olla natuke ressurssi oma tasku, mitte natuke, aga päris palju, mis on mõeldud mingite suurte relvasüsteemide jaoks ja siis väiksemad pealikud kuni viimase praporšikuni välja siis ehk müüvad midagi maha ja varastavad, et see nii-öelda kõigi tasandite korruptsioon ja varastamine loomulikult aitab meile kaasa, aga nii kui ma ütlesin, et ma ei ole teinud nagu võtnud väga palju seda arvesse nende hinnangute andmisel või arvestuste tegemisel, aga see on selline nii-öelda positiivne boonus meie jaoks,
noh, nüüd ka ukrainlaste jaoks näha, et mis siit ikkagi välja tuli, et see Vene relvajõud ei ole sellises valmisolekus, nagu me oletasime, et nad võiksid olla. Valgevene küll otseselt sõjas ei ole olnud ega ei ole ka täna. Kui suurt vastutust Valgevene ja Lukashenko kogu Ukrainas toimuva eest kannab? Arvestades, et sealt kaudu läksid Vene väed Ukrainasse ja see tõttu on nad ikkagi omal moel ju tegelikult selles konfliktis osalenud. Nad on olnud Venema liitlased. Jaa, muidugi kannab vastutust, et korrektne ongi öelda selle sõja kohta Venemaa ja Valgevene sõda Ukraina vastu. Ja ka Valgevene poole lõpuks sellest vastutusest ei pääse, ma arvan. Missugune on sinu prognoos nüüd järgnevateks nädalateks? Meie ristiinimestena elame püha nädala ootuses, püha nädal on aeg, kus relvad peaksid vaikima, inimesed peaksid tegelema sisekaemusega. Ometegi Ukrainas võib arvata, et lahingud muutuvad üha intensiivsemateks. Putini eesmärk võiks olla. Võiks olla enne 9. maid vallutada siis need samad 10% Luganski oblastist ja 40% Donetski oblastist, mis on vallutamata, ja Mariupoli linn, et siis kuulutada nii-öelda võit välja. Ehk siis minnes tagasi selle sõjaajalse hämamisoperatsiooni juurde, kus siis Vene pool esialgselt kuulutas, et aga meil ei olegi suuremat eesmärk, me lihtsalt jõustame need jutumärkides rahva vabariigid nende oblastite piirides. Vene pool ütleb, et aga see oligi meie eesmärk. Nüüd me oleme saanud selle täitnud ja me oleme saavutanud võidu. Ehk siis ma nüüd kordan jällegi ennast, et Putin Venemaa ei saa seda võita, aga küll ta võib ennast võitjaks kuulutada. Aga selleks, et ta seda saaks teha, see olukord on jäänud täpselt samaks nagu nädal tagasi, et aga edu veel ei ole. Selleks, et seda saavutada, peaks olema Vene poole pealetung väga intensiivne nüüd aprilli teisel poolel. Ukrainlased omakorda on lubanud, et nad löövad venelased minema ka Donetskist ja samamoodi Luganskist. Kas see on realistlik? No selleks Ukraina pool vajaks väga palju sõjalist abi. Ka sõjalist abist me oleme rääkinud siin eelmises saates põhjalikult, et nüüd on ka ju näha teatud positiivseid samme, näiteks Tšehhi vabariik on annud Ukrainale nii moderniseeritud tanke T-72 kui ka jalaväe lahingumasinaid, mis on siis vana BMP-1 moderniseeritud variant, et Poolal on piisavalt tegelikult tanke, ehk siis ka moderniseeritud T-72, mida ta võiks Ukrainale anda. Ja seda on ka veel teistel Ida-Euroopa riikidel. Ehk ma jällegi kordan ennast, et selleks, et Ukraina pool saaks vastu pealetunge alustada, vajab ta hävituslennukeid, kaugmaõhutõrjet, keskmaõhutõrjet, tanke, soomukeid, suurtikiväe relvasüsteeme, sest raskemaid relvi, et nendel stepialadel, mis on seal lagedad, avatud maastikuga, et seal siis need vastupealetungid läbi viia. Ka Ukraina poolele on see sõda olnud kurnav ja kaotused tehnikas on märkimisväärsed. Nii et need on vaja asendada. Ja loomulikult Ukrainal on hävituslennukeid, on veel alles õhukaitse toimib. Nad on saanud ka teatud hulga Vene sõjatehnikat sõjasaagiks, aga selleks, et nüüd Ukraina on uusi üksusi juurde formeerinud, mobiliseerinud, selleks, et neid nii-öelda sõtta saata, et nad ei oleks lihtsalt kerge jalaväe üksused jeepide ja siviiltransportiga. Selleks on vaja siis massiivset relvaabi.
Tuleme nagu ikka saate lõpetuseks Eesti juurde välja, missugused on tänase seisuga, kui käimas on 44. sõjapäev Ukrainas ja meie vestlus leiab aset 8. aprillil, missugused on õppetunnid Eestile Ukraina sõjast ja missugusi järeldusi me tänase päeva seisuga peaksime kindlasti tegema? No neid järeldusi me oleme ka juba põhjalikult käsitlenud. Tõsi, me kordame ennast me pidevalt, kordame ennast, aga me peame seda tegema. Aga võib-olla sellised uusi aspekte, mis siin sisse tulevad, on ju see, et me peame hoolikalt vaatama, et Ukraina on sõdinud sellega, mis neil on. See iseenesest ei pruugi kõikides aspektides näidata seda, mida meil on vaja. Et Ukraina loomulikult, kui ta oleks teisi vahendeid, siis ta sõdiks nendega. Aga viimase nüüd kahe nädala üks olulisemaid järeldusi on see, et mõlemad pooled püüavad hävitada teise poole kütusevarusid. Seda on ka Ukraina nüüd pool teinud ju ka Venemaa territooriumil siin Belgorodi oblastis. Ja Vene pool on nüüd hävitanud mitmeid objekte kaasarvatud suure nafta rafineerimistehase siin Dnipro oblastis või Dnipropetrovski oblastis. Et järeldus on see, et ei piisa ainult sellest, et me kütusevarud toome siia, et neid ei saa hoida lahtistes mahutites, et kütusevaru tuleb panna maa alla, kui ka selle hoidmine seal mõnevõrra kallimaks läheb, et lihtsalt kõik, mis maa peal on, seda püütakse ära põletada. Et see on võib-olla selline see üks veel viimase paari nädala järeldusi. Ja noh, me nüüd on ka näha piltidelt, et uued lahingdroonid, mida nüüd Ameerika Ühendriigid on andnud siis Ukrainale, ehk siis Switchblade, erinevad mudelid, mis on nii-öelda selline kamikaze droon või ka hulku või hõljuv laskemoon, et sellel ei olegi head nagu nimetust, et need on olnud väga tabavad hävitama Vene poole soomukeid ja tanke ka teatud takistuste tagant, et kui soomuk või tank näiteks varjub kuskil elama kvartali keskel kuskil otse nagu maja taha, et see ei päästa, et ikkagi see hävitustroon leiab selle soomuki või tanki üles ja suudab selle ikkagi hävitada, et me näeme nende innovaatiliste tehnoloogiate nagu tähtsust. Ehk siis see puudutab just droone, mitu tüüpi droone ja ka nii-öelda neid kamikaze droone, ehk siis sellist hulkuvat või hõljuvat laskemoona. Et see on üks vahend, mis töötab. Millise tõdemusega võiksime tänase saate kokku võtta? Sõda läheb edasi, tsiviiloofrite hulk kasvab, ka see avalikustamine Vene sõjakuritegusid ei peata, püüab lihtsalt rohkem oma jälgi hakata peitma. Ja me näeme nüüd tõenäoliselt lahingutegevuse intensiivistumist, ehk siis Vene pool selleks, et võitu välja kuulutada, peab siis ütleks selle vastassuunalise kurski kaare, kui kasutame teise maailmasõja lahingu paraleeli, et selle ta peab likvideerima. Aga siin on ka Ukraina kõige kogunemad üksused positsioonidel. Kaitserajatisi on rajatud siin 8 aastat ja Ukraina pool samamoodi oma siit vabanenud vägesid siit 4 oblastist toob ka siia ja oodata on raskeid lahinguid järgmiste nädalate jooksul. Leo, suur tänu sulle täna stuudiosse tulemast ja meiega oma mõtteid ja tähelepanekuid jagamast ja kui sulle vähegi sobib, siis lähematel päevadel või nädalatel kohtuksime taas ja vaataksime, mis Ukrainas toimub. Me muidugi loodame, et see sõda saab õige pea lõpu, aga tundub
kõigele sellele tuginedes, mida me oleme lugenud meediast ja mida sa ka meile rääkisid, et need on ilusad ootused, aga paraku reaalsus ilmselt paistab teistmoodi, et see sõda kestab veel päris pikka aega. Ja ma näen ka, et mingit eriliste rahulootust ei ole, et need tingimused, mis Venema esitab Ukrainale, ei ole lihtsalt vastu võetavad. Veel kord sulle, Leo, aitäh, ole terve, kõike paremat su perele ja kohtumiseni. Kohtumiseni. Head vaatajad, selline oli seekordne välgatuste saade. Stuudios oli külas Leo Kunnas ja andsime ülevaate Ukraina sõjas toimuvast. Aitäh teile vaatamast ja uute kohtumisteni.